Daytoyen tin na kinararapaan napudno ngayatin paay mo kaniya nalawa ataw inta nagbaetan saan nga isutlap peda sa ngalen taniayan sapay tadumteng daytoy a mensahe ay ayaten ka biag ko tiyag nanayon ikari asiksikan tulae ay ayaten inggat tungpal tanem si kalaeng biyakon sa bali agmay saka mauyos man to'y biyan mamati ka kumakaniya kong biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka tinapudno ay Ate Berna, Ate Weds, Ma'am Hanalyn de la Cruz at the Nishi Shop. And of course, to my executive producer, Ma'am Cecil Alcantara Arconado. DJ Ness, Ma'am Elaine, Ma'am Allen Claire, Tita Daisy, sapay tadumteng daytoy a mensahe ay ayaten ka biag ko tiyag nanayon ikarik asiksikan tulae ay ayaten ingat tungpal tanem si kalaeng biyagkan sa bali agmay saka mauyos man to'y biyag mamati ka umakaniya ko biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka tinapudno si kalaeng biyagkan sa bali agmay saka mauyos man to'y biyag mamati ka kumakaniya ko biyag ko ay ayaten ka ipatpate